si nalitum terangke bitung tupan sita me kiro pilo non nilitum singhason EPHLC Yurving ahin pe labang so terangke mai ki pha kila hello jesemet aprang si bang kedak nilitum singhason arado an EPHLC funding kroy dan jaga thar funding kecil terat hai long ri kecil hon arado an phansi nilitum dak singhason Yurving ahin pe na bangke kiro kipikang tung alam tela hello athe taduga wera da tum sita me hai long ri kaching hona joini mate sab jaiga thara fanning kaching sama joini pe taduga we kabete dara tum an sita me chirap chitusi nona dibu MP election ahun ahong lo akang pike nili tum hai durun edalo tema cheta singhasona rada tuma bang mithanga kachini pe na jok tadak singhasona bangke MP candidate Omor Singh Tisok Hana bangke Singhason pena bangke pirem det hek la bangke dak arada tuma ke hek akere kachini lapen hai long ri phan kaching on puni litum chini damsi alang lituma phan churupik lo ketu an Singhason arat sitami non litum election e segahut along tin arong sitami litum kipaliun e sitadu lapen litum na hok sitame kopene sakju na phan ta hok pine jada phan kuda na hok ta campaign sek sita mini litum tangka mahas tapi mowe litum lapaana kisungong bong sita me alang tumithang si along penalong nilitum kita muna diman sita alang litum nang ki hang pena joksi nilitum damlo kileun tum sita me alang litum je khai long ri kaching hona joy ne pen ape mithang apuling along nang sipahai dum lo lapen kile una dim sita nilitum thang na pi mowe pu sita me khai long ri kaching hona joy ne ladak singhason along ki ong dung apia sabang kachipahai thek apot thuke singhason arat ke do ana phansita menilitum tadak singhason EPHLC Yurving hoi pena bangke ninga klong pen alang lituma phan jase met ki churo pajilo lapen uthot nilitum kachuning ri thukang tung bangke la hello non nilitum lapo anang deng lo je ladak Omor Singh Tisok likhi da do lo non dam tang ana ho seta labang so election hod alang litang ka maha pen claim lo seta me nilitum alang lituma phan la dak direm det undet aposi katu ka vera da tuma phan ka chuni ri kang tunga bang kela hello non nilitum e prang ke bang jilang seta me lapo an su se si litum arjap thit na helang ilitum ning ding ning john pen claim na helang jong si litum ington thupok lo pulo tang pe ilitum khai long ri ka chipi jok ahina bang ke kang ton chimanet policy khai long ri ka pe jok apang yong si ki claim kang ton lo pulo tang te lake kepe ke chia su ke hai pe melo pusi ilitum kuthi bundaji la posi non ilitum singhason arat ke ilitum non take hai tang lo si non her jong lo MLA election se tame ti bok thi her lo si la phan se tame singhason arat pe om chot ke palong thujia phan se tame katu ka we singhason arat do an se tame ke bangji lang an ke ning isi pen claim dam rap nang po non jong si MLA ho se tame bat mu chot lo polo tangte MEC bang ke la ke join chot pen si litum hai thulipo la po si non ke MEC sab polo tangte singhason bang ke hai der lo non ke bang jilang ningkan ke thomang bong jong si angko election MEC election nang do pulo tangte la ke join mu chot pen sai po la po si ka do ko we singhason arat put ki pi an put ki pitang an tum si tame remdet non du MP angkang pi ilitum remdet lo po bangke ning chipi binang nelo ladak ilitum singhason pena bangke la so constituency bangke ilitum EPHLC ke hai tang lo posi la ke chi ot hip nangi pusi ka to ka we singhason ara phan sitame chuning rilo la pe non ke than thu kang tung bangka la hello kar biang lo angkang pi atum sitame nitum dam tang anta pu bom lo je Omor Singh Tisok phage pahai no lo lage hai lo te laga level lo poni tum pu elo non itum theklong lo tu we si ke hai lang atumi si ke hai lang sita pini pen ke singhason along voters BJP tunge Omor Tisok penge chimpilong lipang cheng el jula son pinak la si dam tang ta nili tumi than lo lagai Omor Singh Tisok phage pahai ke level lo pulo seta non alang litum pe hai de lo ko son pe lo ne la baga chini ne de lo seta Omor Singh Tisok phage pahai bangal level pilo non nili tum singhason along bangke la hello BJP aphan nilitum athak mati kili da bangke suri sira pak pharu suri sira pak trainer cap abur pena bangke nilitum BJP aphan singhason bangke chipahai pondal
lasi singhason arat than jasemet kachuning riba itu press meet ki phat hela helo kadu ga beta ning binang nilo ning oi nang nilo ilitum ning ki bi pena bangke thang ta levede dia posi ning chiperong lo nang claim to pemel lo nang singhason na bangke jonghele amor sing ti subang tang u tangga do upule puseta ilitum APHL sia tum si haidel lasi ilitum claim tam pemel lo nang kadu beta ning sipet pen claim thulo nang la an so se ken kam mi si jor thulo nang pini pena pen pangchengra ke bangji MLA la pen MEC an sita mi ke hai thor ya phan ilitum kam claim nang ken kam chijor pena kunilitum chuning rilot lahel